Laughing Leos Biano! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin, papagayam kang kadrama. Ti surat ngayon tayo ikan biyagita, kat naggapaw kanay pagayam Derek ete lonyon. Kan ka Mang Bianong. Naimbag nga oras yu amin dita Lady L Productions, kastamot tayo dagiti padak at dumdumngeg. Ilingid naklakuman itinaga na Derek. Nakapagsurat akmat takayat kumante, paiwanwan kan ka, may papandito'y parikot, bakbaklayat iti agdama. Kastiman ti Rogina Mang Bianong. Mabalin ka di nga itulod ka ni Jabalayo, Kate? Ha? Anyat kukum diti asid ti opisina mi, Derek. Dinagaskan, ta itulod ka ni Jabalayo, Kate. Adaywan nakman, di nakasasitgan. Ama no'y bagada pa'y anobyo kan. Saan ka pagtatakkunan anya? Ha? Diyak kayat apanunutan da anobyo kan. Kate? Adaywan nakunak. Sige nga rod matungpal ti pagayatam, Kate. Kan mabalin ka di nakon asasitgan. Saan ka akayat? Iso asardengan nakon. Makaawat ka kumamot, Derek. Basted kan, iso asardengan nakon. Kumusta nga iti panang sukon mo kini Kate, iti trabaho na? Ay, awan, Pio. Ha? Awan ni Kate? Di mo nadanon na iti trabaho na? Nadanon ko. Apay nga rod ako ng mga awan. Anya ti awan? Awan na talaga tinamnamak kan kwa na. Di nakpulos pagan Kanayon nakapabainan. Nukasta nga rod, sardengam langayin. Nagadumat ito, babay. Di mo sayangin ti panawon mo kini Kate. No apay mo't ngamin nagatap kanyak May salaang ti kayat asawan day ta. Talaga di na kakayat. Isa sardengam nga rodin. No kayat mo, yam amu ka kadagiti yam amu ka babalasang. Nikita talaga ti kayat ko, Pio. Kayat mo ngam ti dakas na kat di nakamatkat, Derek. Anya ngamin ti pa nagkitam kanyak. Laadak ka di. Ha? Saan ka man sigurong aglibak, Pio? Ibagam man no laadak. Derek. Sakto lang. Anya sakto? Saktong pangit? Nay, saan? Saktong pogi, my friend. Lakay, asit gamman di anak mo dita veranda. Itay-pay anak katugaw dita. Kaslagpaspasa na ang titsura na. Ha? Manipod ngamin si Mang Pert asaan ang matagtagaray. Kaya't nangatamot ti aguli mag-itaa. Inka man kasarita Di nasayaat, mangtimpla kay ti kape bakay. Iyag mo itayan ni Derek ngagtugtugaw. Mapanak man iti ayan na. Sige nga rudan, mapan kan iti ayan na. Ta itimplaan kayo man iti kape. Kaslada parikot ta.
Tatang? Mabalin mo ngay baga kanyak no anya ti parikot mo. Tas silulukat ti lapayag ko adumngeg, anak ko. Kwa tatang. Kasla saan na maibagay ti Derek anagan ko kanya. Anya, dayta ti parikot mo. Kasano kat di Derek nga artista. Habulin ng mga babae. Ngamsyak, itartarayan dagiti babae. Kat saktong pugi ak kanumot ako na ni Piyaw. Anya asakto. Agar aruyot akinatarake kunama. Ha? Ni tatang mit, pasablog. Saan matapod no? Siyak nga ruden ti mangibagbaga anak ko. Oray damagam kininanang mo. Talaga nga agar aruyot ti kinatarakem. Ketuan met, anak ko. Pirmi nga aruyo ti kinatarakem. Agkape kayo pay. Thank you, bakit? The best ka talaga. Napod no ataraki ak. Apay nga ro adinak pagan ano ni Kate. Oran niya pa'y tararamidak tapno matinag tirik na anak kanyak. Awan latamot. Laban laeng ang numarik nama talaga nga awan tinamnamam kenkwana. Saan mo napatuluyan? Takas ta talaga. Adda kayat mo di nakakayat. Iso asa pulem nga rodjay tao ang mga yat keng ka, anak ko. Tatang? Ubing kapay. Adu pa'y ti maam-ammom abalasa nga nasaysayaat ken napimpintas ngem ni Kate. Nga atap kanyak ni Kate mang biyanong. Ngamjak man ammo ta talaga nga ay ayatek lakta nga oray di nakikaskaso kan sangon-sangaw ti panang ipakita na di nakayat. E dinto ta supportive mat dagiti dadakkel ko. Anayon da apatib keren ti riknak masarakak tulat ta kanaw ti babae para kanyak. Ngumjak lakta maanawa ti bagek ket sarsarong karak lakta ni Kate. Kas itain na minsan. Si kamanan, Naimbang nga oras mo, Kate. Sabong parakan ka. nagtangkan mo ton ti unom. Imbagak lang arudon adi ka nagpakpakita kanyak. Kate. Pumanaw kan. Kukwam laang dagita sabong. Sige, tagdapay aramida. Kate! Kate! Alam kumapay dito sabong. Parakan ka dito. Kate! Nagsayang mo tinday ta sabong. Itid mo lang kanya akong, itid ko Genobiak. Sayang mo. Siguro. Dahito yun ti kanito asarda nga ako ni Kate, Pio. Rumbang laeng, kadam nobyo na. Anya? Nakita ni Lerma kasinsin ko iji kabang-ibang nga ilay. Nag-sweet na kano iti kadwa na lalaki. Iso sigurado ang nobyo na rejay. Anay ko. Nabagsol lang aro doon ti pusok iti isa sarungkar ko kumakin ko na. Ngam nanayunan man ti sugat arikrik na ag. Ipatay kung samot da ito yan, Pio. Ay, madi di mo itulok. Nagmayat yung angas. Kabalam da ita. Gagangay ti mapasted ti masakitan. Ngam di mo itulok asumi na ti karkarmam. Gapu ti sakit amarikrik na, my friend. Tatang, mapanak ka di basketball court. Da kami ti agay-ayam ita iti paligat iti barangay tayo. Apaw, nagtaraki ka na nakaw. Ni tatang mo, kanayo na pa sa blugan na. Da kayo ti number 1 fan ko. Talaga, Mike. Nagtaer ka nita uniformem. Bagbagay mo launay. Mamati ako mano balasang ti mangibagay ti dayta kanyak, tatang. Ngam da kayo matlang kaninanang ti mangibagbaga tarakyak. Wen tada kami ti makakitkita iti kinapudnaw. Isualalay ngam ti agay-ayam iti basketball. Tapno mapatalyaw mau dagiti babalasang. Ni tatang. Sige, mapan ka ni basketball court. Tas sumurutak tuman no madamdama.
Nakitang dagiti bagbalasa itay ng agchichir para kin ka. Ah, at daya. Sus, di ka man? Shoot, Derek, shoot! Kung naagasi ka. Siyempre, maayatan mo iti panagayayam ko iti basketball Dayta nga, Rod. Nayatanda talaga. Nalaing ka nga nag-shoot. Sikati nang ipangabak iti-team tayo. Datayo amin Pasaan mo't ang mga abak ti team tayo no may salang taggargaraw. Iso nga rod atim. Congrats, Derek! Ha? Himala. Naglaing ka nga gayayam iti basketball. Agyaman na, Kate. Nagbuya kagayam. One. Direk! Agawid tan anak kau. Nalpas mo't tan ti ayam yaw. Sige, Kate. Pare Pio, agawid kami ni tatang ko. Ha? Una, agawid tayo. Kulak man no binastid na kanikay. Kanalabas ti kinaatap na kang ka. Salaya. Uwan tatang. Pero mi Apay ngay, tay sumutin ti mas asidag kang ka. Jakmat maawatan tatang. No kaano pa ang nakamove on akon. Isumot ti asidag na kanyak. Ang mga naamiris na mutan abalitok ti pinaluspusan na Anya? Ni, sa anak mo't abalitok, tatang? Nabalbalor ka pa yung balitok Dahil siguro tinamiris na. Iso permi mutan ti pacharming na kang ka. Ayan nga tan ni Pio. Kuna nang agkita kami dito igit ti baybay, tamapan kami agalay tar arosep ngam awan mutan. Ay, itugtugaw ko man pa dito kadaratan. Pag-urayat kin kuha na. Derek! Kate, anyat ko am dito Ay, kwa, mapanak ko maagala iti arosip. Anya? Siksi ka lang timapan? Wan Adumot ti arosip ita iti saan unay nga adayo iti tangtang rib. Amangan no kaya't nakakuyugan. Kwa, urayak ni Pio. Di awagam, wano i-text mo akinuyog nak. Sumarunon tulangan kadata. Anya? Amangan no agatabon no urayan pala ni Pio. Kapig sa ti ugot ti baybay. Iso amayat ti mapan agar arusip. Nagkita kayo lang kini Kate. Nalipatan nakbutain. Nay, saan mo't Jakto pa'y ninamna mga agkita kami kinikate iti igit ti baybay. Kunak no nagtulag kayo ng agkita. Sikat ti kinatulag ko. Nasapsapa mo't adimtang ni Kate. Panagkunak agpapapansin ni Kate kan ka. Si Kamit, maditi assuming. Kasta nga raw, tinadlaw ko kan ko Abay, talaga ka di adimon kayat ni Kate? Kwa. Imposible, ngawa na pulos ti marikriknam para kan ko Nagbalin kami nga raw da nasinged kan ni Kate, mangbianong. Aging ga nagsublay ti sigod riknak para kan ko ket nagdatunak manan. Dagos nga raw nga inaklunak mangbianong. Nalaos ti ragsak ko, tatiamok ket dinak maayat ni Kate. Ngem saan akayat dananang kentatang ko para kanyak, mangbianong. Anya jay kunam. Ikalay sa amon ni Kate. Wan tatang, isumot lang ti turong me. Iso nga ikalay sa klangan. Nagadumot dita ababalasang anak ko. Ngam apay nagdaton ka manen ken ni Kate. Ket binastid na kalangarudan ni tinaminsan. Ay ayatag ni Kate tatang. Kan naamiris na nga ay ayatan nakgayam. Ay, kasla imposible nga men. Anya? Wen anak ko, kelaat nga imasidagken ka. Idinto ta sigud atap. Itada kayon. Agkalay sa kayo pa yan. Ay, sorry anak ko ngem uray siyak. Jak kumakayat ni Kate para ken kano mabalay. Nasingput ni Kate nanang, tatang.
Nasingpet nga raw di kanayon amang pabae ni di kang ka. Agbaliw ti tao, tatang. Nagbaliwon ni Kate. Isong aklunin nyo kuman, tagbalinan ang manugang nyo, iti mabiin. Lakay, talaga asaanan ang maliklikan ti panagkalay sa di anak ta. Anya nga rod ngay, kasta talaga. Ang jakman amaw. Talaga ajak kayat ni Kate. Para kang kuana. Uray siyak jakmut kurso na ada. Ngem alangan mo't ada tati masurot Iso ano anya ti pagragsakan di anak ta, de suportaran talaengan. Wen, naragsak ni Derek ni Kate. Iso abaybay ang tangarodan. Uray saan ta kayat para kan ni Derek. Pilitan talatan nga klunan. Kamadimat nagbalinta pa ya kontrabida di anak ta. Kumusta nga itadasawa na? Naragsak Nangruna kat ay-ayatag pa'y una dyan kalaysak. Inuna anak pa'y. Kasano kat ibay-bayag yung mo't ngamin. Awan mo tentor orayan nyo. Agmas-masteral tayo ngamin ni Michelle Anobiak, iso pagbigyan, ta para mo titi pagsayatan day ta? Wan iso nga inyon unamin kundi kay tinagkalaysa. Amangan nung makaado kami to ni tanak, ngam di kay pala nagkalaysa kan ni Michelle. Madi makatawan langin. Nagimasan di ako to ikirikirog ko. Sigurado ang makaado ni Kate ni makan na iti dayto eh. Nagmadimot ang tiangot na talutlutom, Derek. Kasla, agbaliktad ti bagis ko ang makaangot. Kat nung nagimas di ako to ikirikirog ko ngayon na po eh. Nagmadi nga rood. Nang runa day taangot ti bawang anay gisa. Nagmadi ti angot na... Naglukon. Kagura na kitinti ikirikirog ko ngayon na po eh. Sabali mo tagong ni Kate. Nagbanglunto pa dito kinirog ngayon na po eh. Derek, aginaw akon. Anya? Aginaw kan? One, positive. Nagaliston? Duwalawas lang manipod nagkalay sata, aginaw kan? Nakaalak nga tamot adagos Anya? Imposible mo't nga ginawan kat duwala alawas manipod nagkalay sa kayaw. Malaksid adda na pasamak ka na kayaw sakbaya nagkalay sa kayaw. Awan tatang. Jack pulos ginargaraw ni Kate idagnobyo kan agnobya kami pa ilaan. Apay nga raw da masikugan ngay. Tatang. Awan, nasalisian ka, Direk. Anya? Di kay kumamot ag sa uiti kas tatang. Derek, di ka di maragsakan nga dan anak ta? Manipod nagpas ngayak, di ka maununi. Naragsak ka din, Kate. Siyempre, naragsakak ta dan anak ta. Naragsak ka ng alilaw kanyak. Ha? Anya ka din na itang ibagpagam. Jack nagununi. Inururay ko nga agpudno ka kanyak. Ngamawan tinauray ko. Siguro, pinanunot mo amot talangak. Ajak amo dagiti mapaspasamak. Ha? Asino ta matimpas ngayon mo? Anya ka din nakita ti saludsod day ta. Asino? Sika, siyempre. Ulbod!
Derek, Sino ta amatisikog mo ko na? anay ko, di na masmasan. Ibatam titakyan, kumasaksak kita, anak. Manangalilaw ka! Mas maaklon ko pa ikumano yung podnom kanyak ti amin. Sakbaya nagkalay sata. Nga niya tinaramit mo, ha? Saan ka nga inalilaw? Takdarampay lang ti kinaulpod mo. Idinto tapitupay laabulan manipod nagkalay sata. Ngam nagpasngay kan. Idinto tako na ti doktora kompleto asyam abulan ti maladaga nga impasngay mo. Kaya tasawon day ta adwa abulan ng ti sikug mo idin kalay saka. Derek, Inalilaw na, Kate. Ita, katkatawaan da ko dagiti tattao itiliklikod-ak. Inalilaw nak lang arudan, imbabay nakpay. Manggagamit ka. Saan nakapudno nga yayatan? Pinagtakop nak lang iti basang nga pinarno iti pada ka lalaki. Manangalilaw ka, babae! Nagsakit tinakum ko mang biyanong. Jak pinastidyara pulos ni Kate idi masikog ta maamakak nga mga nadadake sa mapasamak kan kuana. Isu nga inruar ko amin as sakit tinakam ko idi nagpasngayan. Naikat ti amor ko kan kuana gapo iti panangalilaw na kanyak. Tay di agangay inaklon na matlaeng ati sigud anobyo na ti nakasikog kan kuana. Jak ammo ti rumbang aramidat mangbianong. Pampanunutot pa kit din nga isina. Gapo ite panangalilaw na kanyak. Iwanwan na kuma iti kasayaatan nga aramidat mangbianong. To'y pagayam mo, Derek. Derek Barok. Nakasang tinted na akalak-amam dayta asawam. May sakita ti panangloko dayta. Sigun iti family code, sasawan na at ti fraud, wenno panangloko, ngay naramid ti asawa tapno makagunod iti. Aydo, wenno consent ti asawa ng agpakasar, kat may sakadagiti ground iti annulment ti kalaysa. Dayta kat panangilumang ti babae nga isukat masikugan iti panawan ti kalaysa kat nasikugan ti sabali a lalaki. No da kayo kat naikasar nga addan panangloko ti kalaysayo kat invalid kat mabalin nga aramatan a ground iti annulment. Ngam kasapulan nga i-file yon ti annulment, iti unos ti 5 atawan, manipod iti pannakaduktal iti panangloko. Para iti kanayunan na detalye, mabalin mo ti kumonsulta iti abogado, tapno adda maiwanwan na ka, no kayat mo gunudan ti hostisya. Iti sabali banger, mabalin mo met nga aklunan ti kinapudno nga agasawa kayon. Ornusin nyo ti amin. Kat mabalin mo nga itungtungkwatan niya man na masaudakan ka. Laglagipem nga inayayat mo met tasawam. Nupay awan tinalaka sungbat no kasano ti panagpatuloy wenno panagmove on. Masansa na nalaklakati mangpalabas, no agtamod kay ti pamatim iti na marswa, bayat dayta narigat pagdaldalanam. Makipulapol iti sumagmamano supportive at tao iti biyag mo, saan anain kalintegan pagdalanam dayta nga agmay sa kalaeng. Ipaayam dayta bagay iti panawan ang mga proseso no anya ti kaririknam. Ti panagtamad iti Diyos kat saan na kayat asawan masapul sititibker ka iti amin panawan. Ngarod saan mo ariknaen masapul nga itanam mo ti emosyon mo. No naladingit ka, ipalubos mo dita bagim nga agsangit ka.
no makaungungot ka, palugudam tabagim mangrik na ditha agura. Ti Diyos kat mabalin nga, adaan iti leksyon kan ka, ana italimeng iti may sasulay, iti dayta asanaang, ngarod, kiddawom kan kuana tapno tulungan na ka makasuro ka iti dayta kapadasan ket kamaudyanan na agbalin ka nga addapay ana asideg iti namarswa. Kas pangarigan no makidangdangadang ka itirik na ti gura ti Diyos kat mabalin nga ikan na ka iti tsansa nga agtamod kan kuana para itital na wenno kapya. Numariknam ti agsangit iti abaga ti may sagayam, ti Diyos ket mabalin nga ipakita na ken ka ti tao iti biag mo nga adda dita tapno mangsuporta ken mangandingay ken ka. Iti pan nakaduktal mo linoko da ka, panagrik na mati si bubokel lalubong, kat nagtupak ken ka. Saan ka na sigurado no kayat mo pa'y tagtalinaad ditasawam, wenno isinamon, ken mabalin asan ka na makasigurado iti marikrik nam. No pa'y kasano karikot, gamden ti agbawing iti Diyos, kabayatan dayta at tiyempo. That's right. Ipalubos mo at ikinatalingan nga agtawad kan kuana, kat iso ti baggak mo, bayat ti panagpatuloy mo. No maminsan, nagdaldalan ka, kadagiti narikot a kasasaad, mabali na kasla, narigat ti may konekta iti namarswa. Ngem uray no ti pamatem kat saana makarik na iti pigsa, agkararag ati Diyos kat igiya na ka iti sumarunaw nga aramidam. That's right. Kamaudyanan na, ti Diyos ti kamang ken pigsa tayo, si sasagana at tumulong iti nariribok at tiyempo. Ala, kastamanen gagayam, aging nga iti sumarunumanen ngayon tayo panaglalangin. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!